Em dê çîne ser rêka Mesîfî li dewrûberê Mela Umer li gundê Emerîkî. Ser rêka Mesîfî, gundê Emerîkî, dewrûberê Mela Umer e. Kî li wêrê dijît? Bere xwe bitenê. Ev hemî îzbatat, hemî îzbatat dê bikevine tu jî derêxim. Facebookê tu jî dê wiha derêxim. Ernetê de dê hemî xwe bînin. Kî li wêrê dijît? Ebû Dir'e. Ebû Dir'e kî ye? Sekreterê şexsî, sekreterê şexsî Elî Hesen Mecîdî. Yê li gundê Emerîkî jî Ebû Dir'e sekreterê şexsî Elî Hesen Mecîdî li wêrê jî. Bere xwe bidenê cemaet. Kî di li wêrê jî? Muzahim Mihemed Hesen El Mecîd. Muzahim Mihemed Hesen El Mecîd muzahim xwe li Hevlêrê ye mirî. Kurê pismamê Seddam ye. Navê wî Muzahim Mihemed Hesen El Mecîd li Hevlêrê ye mirî berî çend saleka û herin Facebookê de yê nivîsî ya mirî taziya wî jî me dane filan cam'a Hevlêrê. Pismamê Seddamî li Hevlêrê hêt mirîn û taziya xwe jî danay. Bes bila şêrwan şêrwanî sicnê vebît. Bila bedel berwarî sicnê vebît. Bila gencê Kurdistanê bi destê partî bêne kuştinê. Bes pismamê Seddamî hîmaya hey wî di vila ve û jiyana paşane li Kurdistanê jî. Bila ev azadîxwaze hemî di zîndanê ve bin. Û Mesûdî ne wa bûyî be. Dê ba zîndan key. Bes pismamê Seddamî yê li Hevlêrê dijîn. Yê hîmaya wa diker. Her Xwedê. Muzahim Mihemed Hesen El Mecîd van sala de mirî li Hevlêrê. Muzahimî çar kurê tey malet her çar kurê wî jî yê li Hevlêrê yê gundê Emlîkî. Muzahimî çar kurê tey, du kiçê tey malet wan hemî yê li gundê Emlîkî. Kurê pismamê Sedam Husên ye. Her Xwedê. Ebid Hesen El Mecîd Ebid Hesen El Mecîd ev ê xitanê qatî. A ev e. Ebid Hesen El Mecîd ev e pismamê Illehê Sedam Husên ye. Ebid Hesen El Mecîd ev e bi xwe yê mirî. Evî jî çar kurê teyn kiçê wî ew hem çend in. Her çar kurê wî Yê li Kurdistanê jî bin sîbera Mesûd Barzanî û yê li gundê Emrîkî dijîn û hemiya jî hîmayet heye. Bela Xwedê Ebid Hesen el Mecîd ev e pismamê Seddam Husên ye. Çar kurêt wî li Hebilê dijîn. Ev e xwe yê mirî bes ne li Kurdistanê mirî berî li kê mirî. Bes çar kurêt wî yê li Hevlêrê. Berê xwe bidene xîret û şerefa Mesûd Barzanî. Berê xwe bidene xiyaneta Mesûd Barzanî kurêt wî. Berê xwe bidene zirriyeta Mela Mistefayî. Berê xwe bidene dijminêt me yê tînaniyê têrane ser serê me. Ev dijminêt me yê vî miletî ew ê xîna vî miletî mêştî. Ew ê Kurd kuştîn, enfal kirîn, kîmyabaran kirîn. Yê înan yê li ser hisêba vî miletî dijîn. Xelkê me yê bê meaş bît. Ev e jê keyfê parêt me dikin Kurdistanê bi fermana Mesûd Barzaniyê xayîn. Era xwe bidenê. Hê neşta. Elî Hesen el Mecîd. Elî Kîmyawî. Elî Kîmyawî werin bere xwe bidene cerîmê cemaet. Werin bere xwe bidene deyikêt şehîda. Werin kurêt qurbaniyêt Enfalê. Werin bere xwe bidene Elî Hesen Kîmyawî. Werin bere xwe bidenê. Kanê xelkê Helepçe. Kanê Kurd, kanê Hizbê Diyet Kurdistanê, ka Êkêtî, ka Goran, ka Îslamî, ev hemî kî vene? Werin bere xwe bidene Elî Kîmayî kurê wî kî rê dijîn? Werin bere xwe bidenê. Ka xîret? Evî micrimî, evî tawanî, Elî Hesen Mecîdî çar kurê tê de navê te wiha bêjim. Hesen, Abdullah, Hiseyn, Mistefa. Çar kurê tê. Hesen, Abdullah, Hiseyn, Mistefa. Elî Kîmyawî. Ev kurê nûke hîn bînin. Navê wî Hesen e. Kurê Elî Hesen Mecîdî ye maleka li Hevlêrê heye. Kurê Elî Kîmyawî ye maleka heye li gundê Îngilîzî. Û maleka li Urdunê heye. Ez zanyariyê bigeşîne min berdewam hatin û çûnê dikin. Carê li Urdunê carê li Hevlêrê. Kurê Elî Kîmyawî yê li Hevlêrê dijît. Yê pasawaniya wî diket kurên qurbaniyên Enfalê ne. Lê pasewaniya kurên Elî Kîmyawî dike pêşmergê zêrevanî ne. Ew pêşmerge ne ew ê Elî Kîmyawî bavê te wa kuştîn. Mesûd Barzanî te xîret nîne. Mesûd Barzanî te keramet bo pêşmergehî nehêla. Mesûd Barzanî te keramet bo vî miletî nehêla. Hey bê keramet. Werin berê xwe bidenê. Kurê Elî Kîmyawî Hesen. Hat û çûna wî navbeyna Urdunê û Hevlêrê de ye. Xizma me dî hemiyê li Hevlêrê. Werin, werin caba xwe bidin, werin neçin peycê me bidizin. Ev peyce bo hewa, ev komîtere bo hewa, werin caba xelkê bidin. Werin caba xelkê bidin eve hîn çi dikin. Eve çi cerîme ne hîn dikin. Hewa xelk hêla birsî, hewa xelk kuşt, hînê çin dijminê te jî. Ew ê kîmyayî bi serê xelkê wekî hîne tîne Kurdistanê hîne hîma hewa dikin. Hînê parê vê miletî şayê bi devê wan re dikin. Ka xîret, ka şeref. Bes e êdî. Ka hizbê dî. Ka hizbê dî kî bene? Kurêt şehîda werin. Kurêt qurbaniyêt enfala werin. Werin berê xwe bidenê. Lê nuke vîdyoyê te wan nîşa deyin yê li Kurdistanê vîdyo. Lê nuke vîdyoyê te wan nîşa hewa de yê li Kurdistanê. Yê tibenga tabêjin. Kurêt şehîda, kurêt kurêt qurbaniyêt enfala, kurêt Quştepe Barzaniya yê hîmayeta we bikin. Hey bê xîret Mesûd. Tu kurêt qurbaniyêt Quştepe Barzaniyêt Quştepe tu dike heresêt wan. Kura wela te xîret nîne. Heke te xîret heba te we nedikir. Heke te xîret heba te we nedikir Mesûd Barzanî. Were bere xwe bidê, were. Were bere xwe bidê. Hesenê kurê Elî Hesen Mecîdê Elî Kîmyawî. Tu kurê şehîda dike heresê wî. Tu parê feqîrê Kurdistanê devê wî re dikeyî. Fermanberê Kurdistanê bê para ne dibirsî ne dibê meaşê tu yê para devan. Hey mucrim, hey xaîn. Çi ferqa te Elî Kîmyawî heye? Evî babetî, vî babetî ez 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 ê ji kontrol ez ji neşêm xwe kontrol bikim, neşêm neke me hewar biborin, kişkit min, biborin. Tiştekê gelekê mezin ev e. Eger Udey û Qusey jî di sax bin de ve îne hevdêrê. Eger Udey û Qusey jî di sax bin de ve îne hevdêrê. Êkêtiyê heyî. Mane Ebdilreşîd Tikrîtî. Mane Ebdilreşîd Tikrîtî kesekê nêzîkê Saddam Husênî ye. Yê li gundê Emerîkî mala wî. Berê xwe denê. Şêx Hesen Neda Beg El Husên, Şêx Eşîreta Bû Nasir. Serok Eşîreta Bû Nasir, Serok Eşîreta Seddam Husênî. Navê wî Şêx Hesen Neda ye. A ev e. Maleka li Hewlêrê heyî. Têt û çît. Maleka heyî li gundê Emerîkî evî. Şêx Hesen Neda Beg El Husên, Serok Eşîretê Bû Nasir. Xelkê ûca ne. Her ne sefhê wa de, her ne sefhê wa yê Facebookê de herin bibînin bi çavê xwe bibînin. Yê li bin sîbera Mesûd Barzanî. Herin, ha ve jêr wêrê. Taban êkêtî hey, ew jî kurê pismamekê Mesûd Barzanî. Ev e sefhê wa ye. Herin sefhê Ebû Dir'a. Ebû Dir'a el-Mecîd, herin berê xwe bidene wan jî. Êkêtî hey dibêjine Usman Ebdilqadir Silêman el-Mecîd. Usman Ebdilqadir Silêman el-Mecîd. A vê hîn bînin. Ev Usman e Ebdilxaliq Silêman el-Mecîd. El-Mecîd. Ew ew ê el-Mecîd pê ve hemî pismamê Mesûdî ne. Ferqeyne Mesûd jî ştî wa ye. Pismamê Seddamî ne. Usman Ebdilxaliq Silêman el-Mecîd. Bele Xwedê. Ev jî kurê pismamekê Saddamî ye. Ka vîdyoya wî lê biden hekul Hevlêrê, hekul çêwet Kurdistanê bo min qeş medya diketin. Bele bele Xwedê. Vîdyoya wî lê de, vîdyoyê. Vîdyoyê lê de, bele xwe bidenê, bele xwe bidenê, bele xwe bidenê. Kê ev sîlahe daye van? Kê ev sîlahe daye van? Bere xwe bidenê. Bere xwe bidenê. Xwe bidenê. Ava kurê pismamê Saddam Husênî ye. Bere xwe de kê ev sîlehê Amerîkî dayê? Kê ev reşaşa biçîk dayê? Teb'an cemaet heresê wî nûke zêrevanî ne ha. Wê înayne çiya nizanim çîre daye Selahedîn e, Sere Reş e, Çeqlawe e nizanim çîre ye. Bi xwe keyfê dike bi tevengî. Bere xwe bidenê. Eva bila Kurdistanê bin û çalakvanê me bila zindana me bin. Eva dijminê gelê Kurd yê Kurd kuştî hemê tu hene Kurdistanê û tu yê bê meaş be û parê te bidene van. Bere xwe bidê, bere xwe bidenê. Bere xwe A vîdyo. Bere xwe bidenê. Bere xwe bidenê cema. Bere xwe bidenê. Kurê pismamê Saddam Husênî. Kurê pismamê Saddam Husênî Mesûd tu şermekê ji xwe nakeyî. Mesrûr tu şermekê ji xwe nakeyî. Xwedê werin, werin caba me bidin, werin. Werin eve kî ne li Kurdistanê. Werin eve ji kî ve hatin Kurdistanê. Werin, werin caba me bidin. Werin caba me bidin, bere xwe bidin. Eva micrima, kurê micrima, werin. Kê rêk daye va bêne Kurdistanê? Hey xaînîn, mala Barzan, kurê Mela Mistefayî, xaînet xwefiroş. Xaîne bi xaîna ketî. Xaîne ewa çi cara kurdayetî nekiriye. Hîn hemî wexta karbedestê dijminê bi gelê kurdî ne. Bere xwe bidê, bere xwe bidê. Eva Osman e, bere xwe dê. Bere xwe bidê. Taban malê van hemiya wek min gotî yê li ser rêka Mesîfî dewrûberê Mela Omera, Mela Omera. Teyr nabît ser wê rokê teyr. Hemî bi girtîne û hemî heresê lê. Hemî zêrevanî ne. Hemî zêrevanî ne û hemî jî barzanî ne. Hemî jî kurê şehîdan e û qurbanê enfalan e. Hemî heresê li van micrima digirin. Pismamê Saddamî hemiya. Pismamê Saddamî. Herin her kesekê jî mirî, her kesekê wa ye mirî taziyet xwe yê camiet hevlêrê danayî, yê di Facebookê di xwe jî da vala vekirî. Hemî me yê taswîr kirî û hemî yê depo me yê dixezin kirî. Taban her safhê wa da xişka Mesûdî wextê mirî eqlîma eqlîma wextê mirî taziya ku danayê wa jî. Taswîrê wê îna xwarê, taswîrê wê îna xwarê û Û behsê wê kir, Aha, aha, serxweşî ha, bere Xwedê. Ev teswîre wê wayî da xwe. Ka were Mesûd Barzanî bavê min misteşar bû. Lê were hey rî reş, were caba min bide. Hey xayînê kurê xayînî. Lê em zanîn te birayê xwe bi destê Sedamî dane kuştinê. Xita dayika te bû, plana dayika te bû hemayîlê. Ew hemî bi hemî teqadine Bexda hewe dane kuştinê bi destê Sedamî. Dewa tu yê va şûla bo dikey. Hey xaîn, hey micrim. Hela xwe bidene teswîra lê bide. Teb'an kesekî hey dibênê, kesekî hey dibênê. Şîme Harûn serok eşîretê Hinarî. Şîme Harûn xwe birayekî Hevlêrî ye, a bi hindî Şîme Harûn. Şîme Harûnî serok eşîretê Hinarî ya li Hevlêrê. Musteşar bû se wextê Sedamî, musteşar bû se wextê Sedamî, nutoyekê bû partiyê dereceyek wekî hemî musteşaran. Wekî musteşarê Behdîna, wekî axayê Behdîna. Çûn bûne partî dereceyek. Evî jî her Qasim Qasim Axayê Kûyî jî vî hewan hingî. Taban evî Şîma Harûnî du kurê tey, êk Behrem e êk Ekrem e. Behremî û Ekremî bazirganî gel kurêt û pismamêt Saddamî û Elî Kîmyawî dikir. Bi emrê kê Mesûd Barzanî, kê li gel şûr dikir? Sîdad Barzanî. Sîdadî kurê dî her du teklîf kiribûn bazirganiyê li gel wan bikin çunku eva parekê zexmê heyî. Parekê zexmê di levê va da. Pismamet Saddamî. Kurê vî Şîme Harûnî bazirganî gel pismamet Saddamî dikir. Beşekê para bû kê bû bû Sîdad Barzanî jî bû. Beşekê para bû Sîdad Barzanî bû. Ew bû kêşek navbeyna Sîdadî Şîma Harûnî çêdibît. Kêşek çêdibît sera para. Her du peyvekê de dimirin. Her du peyvekê de dimirin. Her du peyvekê de û dibêjin mirina wan na tebîî bû ji ber ku kêşek hebû ber Sîdadî ne dîre Sîdadî her du kuştin dermanekî. A eve Şîma Harûn li gel Felah Hesen el Nedda. Serok eşîretê Bû Nasir yê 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 Saddam Husên. Bera xwe biderê. Bera xwe biderê ya bere. Tab'an ya ji xwe re giringtir. Bera xwe biderê. Zarokên wan zarokên wan yê li baştirîn qutabxanê li Hevlêrê. Zarokên van pismamê Saddamê aîlet wan nêzîkî hemî ve 60 70 aîlek in. Yê li baştirîn qutabxanê Hevlêrê ew ê bi îngilîzî dixînin. Kur û kuçê tewayê mezin hemî jî yê li zankoya cîhanê li Hevlêrê. Zankoya cîhanê li Hevlêrê. Hemî yê li wêrê dixînin. Seh sê ma vî miletê xûnî ser. Bi wan deşt e, bi wan deşt e Kurdistan û pajo. Kurê wan hemî kurê kuçê wan yê li zankoya cîhan li Hevlêrê dixînin. Û kurê hejarê di Kurdistanê jî yê li malê xwe dixînin. Kurên feqîrên Kurdistanê li mektebê wan ker Hevlêrî ne. Kurên malbata Saddam Husênî li Hevlêrê ser hesêba miletê Kurd baştirîn qutabxane û baştirîn mekteb e. Ey Mesûd. Çi bêjîn? Çi bêjîn? Axtir nema me newil dite. Xeberê diwan em jî nabêjîn. Ne karê me ye xeber. Yani em çi bêjîne te? Em çi bêjîne te? Em çi bêjîne te? Taban pêşmergê hêja. Birayê me, xwîşkê me. Berê xwe bidenê. Berê xwe bidenê çend binemaleka pîs û çepa. Berê xwe bidenê. Ya Saddam ya Elî Hesen Mecîdî bi serê Kurdayî ve. Wek min gotî hemî jiyana xwe da nifşê dahatiyê Kurda ji bîr nakin. Ji bîr nakin. Were tu wan bîniye Kurdistanê û xelkê Kurdistanê heresiyê li wan bigirît û ji parê miletê Kurd ew bijîn û tu bike qesr û qusûra. Eve çi xiyal? Xwedê were êkêtî, Xwedê were goran, yekgirtû, koma, newayê nûê, NRT. Boçî heta nûke kesê behs nekiriye? Boçî dê mekî Amedî hê di Facebooka xwe de behs kir? Ka were min bêjin. Ka îlama Kurdî? Ka ragihanda Kurdî, ragihandina Kurdî? Werin ragihanda Kurdî, her ne gondê Amerîkî, ku dê werê çine jûr ve. Ku dê rêke de nehat çine jûr ve. Werin her newerê seh kenê. Hevalê tê ji hevalê berêz.